Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Selamat betemu baru enggau kita kana sigi rindu ka pengingat tuai tu cherita Bujang Lemau Pematau Menua anak Tegong Remaung Sana. Kitai ditu manggai ba tusun ke 71. Dalam tusun 70 kita udah ninga ka Tegong tu tadi nya udah rembus ba menua orang. Iya nyau bisi tetemu ku langkau umai. Tak langkau umai nya udah jai. Iya lalu majak bejalai tadi nitih keratan ne jalai nya ke baruh laban iya ka ngiga rumah orang. Nya ku iya au jalai kitai ninggal ka Tegong tu dulu iya ka nguji ngiga rumah orang nya tadi. Kitai diatu nya ngelengka ke enda lama. Kitai nikal baru ke pun jalai lalu ninga ka cherita pengelenyau umban ka bejuluk Lulong Bintang tu. Sereta sida iya datai ba senentang temuda iya ke mayuh madang senggang enggau lemba sereta enggau tepus buah panyun menya dia. Dia sida iya lalu berengkah begiga. Bisi sekeda sida nyentah dek pechah lalu beraban-raban tang uman tu mengkang begulai enggau sida mia, sida chandu enggau jelembai. Bala bukai pan sama mega bebalut dia magang meh sida iya sepemeda-sepemeda ari pangan diri. Kekadang sida iya bekangau pangan diri. Lebih agi ti siku ari sida entadi bisi tetemu ke mayuh buah senggang mansau. Nyau ke lama-lama tadi raga ke dikena sida ngiga buah senggang nya pen nya penuh laban ne buah sigi mayuh deh. Nyepi raga iya tadi nya penuh dia umban lalu betati deka mai sida iya pulai. Baru ka ngangau tudah tuai dia iya ninga nyawa chandu. Ngangau ke iya da baruh din. Enda jauh ari sida ke bediri nya tadi. Uman, oh uman. Uji kitu dulu nuan nulung aku mai buah senggang tu. Mayuh endar tu ditu. Nya penuh raga aku tu. Nadai alai engkah agi. Pia ku munyi nyawa chandu nya da dinga iya. Malik iya ke baruh dia iya meda amai mayuh. Tadi, buah senggang nya ba belakang chandu tang muai enda deh peda. Meda baka nya dia umban lalu mansang ke baruh ngagai chandu ke ngangau ke iya nya tadi. Iya menyau semak chandu dia umban meda chandu nya mindah ke ujung agi ke ngumpul buah senggang ke udah dipatah ke iya sebelah-belah nya dia. Oh mas menya chandu. Bendar buah senggang nya lagi enda labai tua nya. Orang udah nganti datas din pia ku umban bejaku. Tang chandu majak bejalai ke mua daripada umban. Umban lalu nitih ke iya, titih ke iya belama-lama chandu ke daripada iya nemua nya tadi enda ngetu. Sambil iya ti ngeraup buah senggang sebelah tanah nya dia, dia chandu. Endang ngasuh umban tu nitih ke iya belama. Laban ku iya da buah senggang agi mayuh udah ditugung ke iya jauh agi ari nya. Ninga munyi nya tadi umban majak mai chandu pulai tang chandu tu majak begumpul ke buah senggang ke sebelah tanah nya dia. Amat munyi ku iya ngena bula ke utai nya tadi buah senggang nya bicha nama nya nyu becherayan sebelah belah nya dia tadi udah digumpul nganti ke nepu ke dalam rangga da. Makin lama makin jauh sejauh ke umban tu nitih ke chandu nyentuk ke seduai iya tadi nyau datai ba rapi temuda. Umban tu tadi pia. Semampai nulung chandu tu nya ngumpul buah senggang nya tadi. Nyadi buah senggang ke udah ulih iya dulu tadi udah dipuang ke iya tinggal ke iya ba sida jelemai nganti din. Nyadi chandu tu tadi tengah badu badu ngumpul buah senggang nya peda umban lalu enggai dibai umban tu pulai. Dia umban lalu bejaku enggau iya. Enda ku enggau nuan ke ujung kin chandu. Naka tu aja. Ku tepulai ah. Tadi enggai pulai wak kedi ga kediri. Udah mayuh bos enggai nya. Nya enda lah bai tua. Pia deh. Ku tudah uman bejaku ai. Meda iya meda nama nya tadi chandu nya temil amat. Dibai iya enggai pulai pulai nya majak bejalai ke mua kin. Jalai ninga umban madah diri ka pulai dia chandu lalu nimbal iya sereta lalu malik ngagai umban. Ooh ni nuan tau pulai da umban buah senggang tu agi mayuh. Pulai enda pulai pan nuan udah meh datai ba menua aku. Ti nuan ulih pulai. Pia ku chandu. Tang nyawa orang nya ukai nyawa chandu agi. Nyau bebali nyadi nyawa orang lelaki. Lebuh umban tu bejaku madahka diri nya pulai nya tadi, dia iya enda malik ngagai chandu tang lalu terus deka bejalai pulai ngagai sida ti agi nganti. Nya alai lebuh iya ninga nyawa orang ke nyaut inya tadi tak nyawa lelaki dia umban tu naka iya kenu iya nya tekenyit amat. Iya lalu malik ke belakang sereta tekenyit bendar tepeda ka siku orang besai sereta tinggi pichak mata sepiak mansang ngagai iya kiya. Meda baka nya umban ti tadi lalu belanda iya ngerari kediri. Tang bedau sempat iya ulih ngerari kediri tadi, orang nya endang udah nangkap iya. Pama ke uman ku orang kelia weh taja iya indu dah. Lebuh lelaki nya nangkap iya, dia lelaki nya tak kelincir lalu rebah. Uman lalu engkuda deka ngelepas kediri tang enda ulih. Raga buah senggang ke dibai iya nya tadi lalu putus. Tumpa uman abis tebelesut mega laban pemendar lelaki nya ke masung jari iya. Sepiak jari iya masung uman, sepiak iya nya tadi mampul mulut uman. Enggai ke iya nyerauh lalu nedinga sida ke benung nganti datas din tadi. Nama deh nadai penyadi meh tudah umban tu tadi. Lalu ditaban ke tali rari. Ngagai bala iya ke nganti enda jauh ari tebing sungai entara temuda nya enggau kampung tuai. Iya tali dinya tadi iya orang ke pichak mata sepiak tinggi besai nya tadi. Au sertai datai ba bala iya ke nganti tadi dia tali pan lalu nyerah ke uman tu ngagai merajan seduai buna. Nama deh gaga endar meh sida iya tadi udah ulih nangkap umban. Nyadi tudah umban nyu rauh-rauh nyabak. Tang sapa ke ninga iya dia. Laban tempat nya jauh ari bala sida jauh ke nganti iya. Enti iya irau deh umban aku enda munuh deh. Kebuah aku ka ngambi deh laban ka ngasuh deh jadi enggau anak aku ke benama Said. Iya nganti di menua kami din iya. Lama kami udah ka ngambi deh endo umban. Tang lama tu kami enda nemu kuyang jalai ngagai menua kita kitu. Tu nasit endar aku bisi kenyap lalu dipadah ke tuak ke selalu nulung mandung aku nya tadi jalai ngagai menua kita kitu. Dia meh ke nulung aku nunjuk ke bagi nuan tadi. Ti enda pia enda ku nemu nuan tadi umban pia ku tali bejaku. Umban enda memunyi iya nya majak nyabak. Ka tudah tuai ngerari kediri kai ulih. Mau parai meh aku tu deh indai. Kasih meh kita enda nemu aku tu deh taban kurang. Pia ku tudah ati umban weh. Ni nuan tegung tegung ti nuan nya amat raja berani da batang kanyau. Ambi meh aku tu. Pia ku umban tu besampi weh. Aa. Nya alai sida iya ngetu enda lama ba kerangan sungai nya tadi. Angkat sida ari endur nya, sida lalu niki tebiang tebiang sungai nya tadi lalu manggai kediri ba tanah landai. Nyadi umban tu terubah iya dasuh sida bejalai tang chukup nama nya tadi dijaga sa merajan enggau buna taja pia bejalai ke gendai uhh enggai ke iya tak rari pia ne tadi. Nyadi kita dulu mai endo uban nya aku dudi ke kitai ka orang bisi nitih ni kitai nemu. Nyadi kita enda tau enda nitih ka jalai ke kena kitai mansang kitu suba. Aku tu agi ngerindan diri tu. Udah pengawa aku abis nya baru aku nitih ka kita. Pia ku tali madah ka buna seruai merajan nya tadi. Sekumbang aku ke bedau titih ka kita, kita enda tau enda bejimat lebih agi enda umban enda tau enda chukup dijaga kita. Ya enti enda umban nya bisi apan nama rentu jalai kita ke bunuh megang kita ila. Pia ku tali bejaku ai. Udah ninga ajar jaku tali nya tadi sida perlu mindah ari nya nuju menua tali di Bukit Keburau. Nyadi tali tu tadi sereta bala iya mupuk dia iya lalu bejalai ba hari ke hari belakang ngaga pelepi abi jari. Kira setengah hari meh sida udah mupuk tadi dia tali lalu nguyang ke pejalai iya ke kiba ngaga pelepi kayu. Nya sigi dikena iya nama nya tadi awak ka iya sigi nemu orang bisi nitih ngagai umbai nya awak ka orang peda pelepi jari nya meh nya ku tuju ngagai nya tadi. Dia tali telu nguyang ke pejalai iya ke kiba ngaga pelepi kayu nya tadi pelepi jari nya dah. Iya perlu musin kediri sereta lalu nikal ke pun jalai baru iya. Nyau lemai hari nya baru iya datai baru ba kerangan ke alai sida iya ngetu tengah hari tadi. Malam nya tali bemalam dia engketut kediri ba selepak bandir. Tumu pagi siti baru iya nya ngebu kediri nitih ke bala iya. Iya kendang sigi udah bejalai sehari semalam sida nya tadi udah dulu ari iya. Nyadi tali tu kelia enda siku ari kitai mensia ke amat nyelai sereta berat nama nya berantu temu orang di menua Bugau. Amat pan mata iya pichak deh tang Sepiak iya ke manah nya tadi lansik endar ku jerita weh. Iya mega ulih bejalai malam laban iya ke bisi mata ukui ku orang. Nyadi tali tu tadi amat nemu ngeresap diri iya tang enda ulih lama. Enti iya bejalai ninga nyawa orang batuk dia engkerabun iya nya lalu tebuka. Nya ga. Kena muka uhh nama nya tadi pengaruh iya ke kena iya mali diri nya batuk kitai. Nya alai semua orang ke enggau iya bejalai endang da pentin iya amat amat sigi enda dasuh iya batuk maya tali tu ngelesap diri. Nyadi tanda iya ngelesap diri iya nya iya nya meraung munyi ukui tauka iya nya tadi manjung sekali. Nya alai nama sida iya bisi ninga iya memunyi sida iya enda enda tau batuk sekali kali. Enggai ke tali nya tadi enda ulih ngelesap kediri. Laban iya ketegar bejalai ne dia kira sehari meh tali tu ngebu kediri nitih ke bala iya ke mai umban nya tadi dia sida perlu betemu. Sida te mai umban nya tadi lubah naar laban ne Uman tu ga enda entu tegar bejalai. Tambah mega sekumbang dua hari ke udah uman tu endang tak enggai makai. Nadai makai asi seleka iya nya tadi chukup meh. Utai deka diberi sida ngagai iya tang uman tu sigi enggai enda malik utai ke diberi sida iya. Nya ngujung ke iya tadi nyu lembut endar tudah uman tu ai. Sebuti iya nya ulih nyingkang nitihka sida iya. Lebuh tali betemu enggau sida iya uman tu tadi nyau diring buna seduai merajan. Meda baka nya dia tali lalu mai sida iya ngetu. Ohh ngetu dulu kitai enggai nyadi enda uman nya bansa nya. Menua kitai tu agi jauh endar. Ti iya majak dasuh kita bejalai enda datai kitai da menua kitai din. Lebu endar ke anak aku ensayet ila enti uman tu bisi apan nama lebuh dibai kitai. Pia ku tali bejaku. Nai kati ku enggau inya deh. Pia ku buna nanya tali. Enda. Uji gaga ke kitai utai kena kitai nya ngaling tauka nyanduh iya, ku Tali weh. Ninga nya tadi dia sida perlu niti kulit kayu kira ke umas alai umban tu gali. Kulit kayu nya tadi lalu ditusuk sida iya ngagai dua iti kayu ke ngembar kulit kayu nya tadi. Udah nya tembu. Nya baru sida iya lalu ngasuh umban tu gali dia. Buna seduai merajan pan lalu nanggung iya siku ari ujung kaki lalu siku nyumut kepala iya. Nya baru sida iya mupuk bejalai laban menua ke mar ditengah sereta ditambahka ribat mai umban nya tadi dia sida iya ke pulai nya enda tentu ulih berumban iga. Nyau ke empat, ke lima, ke enam hari baru sida iya nya tadi datai ba menua sida iya ba kaki Bukit Keburau. Sereta sida iya datai orang perlu begau sereta chapuh laban sida ke gagit deka meda pemajik umban tu tadi. Lebuh sida datai nya tadi umban sigi endang udah lembut endar. Semuti ke agi bisi seput. Sekumbang ke deka taban ke orang nya tadi umban tu sigi lalu nadai makai asi serega. Uhh Meda baka nya dia bini tali lalu ngambi ai asi ke bilik. Kawa iya ai asi nya tadi kira bisi setachu meh lalu sape iya ngagai umban. Ngagai ke umban nelan ai asi nya tadi weh. Mata umban enda lalu dipejam ke iya bara hari. Ninga meh utai ku orang dia tadi. Tang iya nya sigi sengaja enggai enda nama nya enggai meda sida iya. Mayuh jaku orang kena temu iya. Ooh badu kita ngachau endu umban nya. Nyangkai agi lelak lalu pedis isi dibai kami. Uji anjung ke sadau kin iya. Udah tembu panggau iya din pelaba aku. Ni Jang Sayet kati ku panggau kalai enda uman nya. Udah tembu gaga dik ku tali nanya anak bujang iya. Udah apai. Lama udah tembu pia ku saut lelaki siku dedinga umban. Nyadi sekumbang sida apai ti ngambi umban nya tadi ensait tu enda sigi besehari-sehari kenu iya ngaga panggau da sadau din alai engkah umban dulu sebedau seruai ke jadi. Nya alai manah pa panggau nya digaga ensait weh tenaka penau iya ngelagu panggau nya tadi. Datai da sadau umban pelalu digali ke sida dia. Iya dijaga indu dua iku. Seduai nya meh ke ngemata ke iya ngelap tubuh iya lalu ngintu iya. Ngicha ke iya nya deka makai lalu kering tau angkat bejalai. Tang anang ke umban nya tadi ka makai ngasuh iya majak lembut selembut. Tali enggau sida sebilik tang lebih agi ke tudah ensait weh nyau majak tusah ati iya meda umban nya bansa nya. Tanya orang tadi enda gumban tu nyawa enggai ge iya bejaku. Nyau kedua ketiga hari udah ke datai da menua tali nya tadi lalu enda gumban tu belinsur manah. Bendar meh sida nukik iya mujuk iya ngasuh iya makai ngasuh iya enchelak tang meh umban sigi enda kekebut. Nya alai makin lama umban tu tadi makin kurus sekurus. Gamal iya ke bajik ngelama tu tadi weh nyau bisi berubah mimit laban dibai tubuh iya nya tadi nya majak kurus. Taja pan pia sida tali sebilik enggau sida serumah sigi enda ngetung tu sigi enda leju-leju ngintu lalu emparu umban nya tadi ngicha ke iya nya deka makai. Nya alai lengka ke dulu pasal cherita umban tu deh diatu kitai ngenang tegung tu baru. Iya ke nyau deka datai ba menua tali. Iya ke bendar tegung sigi, sigi nya semak endar iya. Kukuk manuk sigi udah udah deh dinga. Semuti rumah nya ke bedau deh peda iya. Nyau ke pepuas iya ke bejalai nengah gerugu batu ari atas rumah sida nya tadi. Dia iya manggai ba bukit sigi. Bukit nya umbas iya peninggi. Meda baka nya dia iya lalu niki napat ke chung bukit nya. Kira umbas iya pengelama iya perlu manggai da tuchung nya tadi. Ari bukit nya dia tegung lalu merening utai ke baruh ngagai tunga rumah sida tali. Nya baru iya meda rumah nya tadi bisi tiga buah rumah begentu begenturung enggau pangan diri. Sebuah ba tengah-tengah lalu dua buah ke bukai nya tadi sama bela ngapit ari ujung rumah nya tadi. Dijangka ke iya rumah tiga buah nya enda kurang ari 50 ngagai 60 pintu. Lama Tegung duduk ba tuchung bukit nya tadi berati ke gaya menua nya dia enggau jalai iya mansang ke baruh kin. Peda pia mega iya nya tadi berunding ke jalai iya ngenatai kediri ba umban. Dini enda meh alai sida engka umban pia ku ati Tegung weh. Nyau ke lama-lama iya ke duduk ba atas bukit nya tadi. Dia iya lalu bulih runding iya nya nemu bekira dia iya lalu ngambi duku tau ke ilang taring belalang langit ke diberi apai iya keling da Panggau Libau. Duku nya tadi mit bendar kira ke nyenaun lalang lalu pemanjai iya kira sejengkal. Lebuh ti udah Dipadah ke Bunsu Ruai Labang tadi dia Tegung nemu pengawa iya ke deka ngambi umban nya sigi mar amat. Enti iya nadai akal, nadai kira, iya sigi entu pedis. Kebuah pia laban tali enggau bala iya nya orang ke ukai semina berani tang meh pintar. Sigi orang ke raja berani menua nya meh nya. Duku taring belalang langit nya tadi lalu dikebat ke iya ba punggung. Ditanchang ke iya ngagai tubuh rat-rat ke. Enggai ke nya meh berayan. Enggai ke nya putus entagai kini nya meh. Nya alai duku nya nadai dipeda nya deh. Tang enti iya deka ngelepaska diri lebuh ti ngena duku nya tadi dia iya semina nempap duku nya. Kebuah iya bangat ngelikun nya tadi naruh duku nya tinggang belit sirat iya ngaika ke duku nya tau lenyau da enda temu tunga. Ti duku nya nadai pedis ngelaban orang. Nya alai meda hari tadi nya majak baruh sebaruh dia Tegong tu lalu enda mindah iya ari tuchung bukit nya tadi. Iya lalu deka bemalam dia malam nya. Muak ke kanan bukit nya kira iya pejalai setengah hari meh ti enda berumban iga. Sigi agi bukit jauh tinggi ari bukit ke alai iya ngetu nya tadi. Tentu nya meh bukit keburau ku orang. Pia ku ati iya. Nyadi malam nya tadi dia tegung tu lalu enda mindah iya. Iya lalu ngenat kediri ba tuchung bukit nya. Nyadi lebuh iya tinduk malam nya dia iya bisi mimpi baru betemu enggau Bunsu Ruai Labang. Rumah ketiga buah da peda nuan ari tuchung bukit nya. Nya meh rumah tali enggau bala iya. Nyadi nuan Tegong berengkah ari diatu enda tau enda lebih bejimat ari ke udah ngelama tu. Nuan enda tau enda ngena pemintar enggau pemandai nuan. Tali tu diatu iya udah baka ukui iya. Iya udah mau nuan. Tang semina iya yen tadi bedau nemu sapa nuan lalu dini alai nuan ditu. Nya alai seduai iya ensait endang enggau engka ulih deka ngiga alai nuan ditu. Pia mega tali tu udah ngasuh iya nesau siku ari pangan iya din dulu ke tungau benama Entibun. Datai ngesah iya kitu. Anak anak bejimat nuan besatup tauka betemu enti bun nya. Kelimpah ari iya ke berani sereta kering mega enti bun tu bisa liur iya nemu ne. Enti iya ngeludah orang tauka sebarang sapa orang kena laban ludah iya dia orang nya deka angus kulit ngeriut lalu parai kering. Nya alai enti bun nya dikumbai orang tadi pisang rangkai ensumar iya di menua tu. Enda ibuh ngena senyata bukai iya udah chukup. Laban menua enti bun tu umbas iya penyauh nya alai kira tiga hari deh hari diatu nya baru iya nya tadi enggau bala iya datai di Burau ditu. Dani ne teguh mimpi ne tu. Pia ku Bunsu Ruai Labang bejaku enggau iya dalam mimpi iya. Nya alai teguh perlu dani matai lalu enggai tinduk agi dinya berunding ke mimpi iya nya tadi. Uhh pagi nya deh dia teguh perlu nyendia kediri nurun ngagai rumah orang ke baruh gin. Umbas iya ga penyauh rumah. Tiga buah ari bukit ke alai malam tadi. Sereta iya nurun ari bukit nya, dia Tegong lalu nempap duku taring belala langit ke dikepit iya ba punggung iya dia. Nya alai Tegong lalu lesap lebuh ke bejalai nya tadi. Datai iya ba kaki bukit nya dia iya ninga utai tak kerus-kerus. Malik iya ngagai pun kayu tunga ngagai munyi utai enti tadi dia iya tepeda ka bayak punggu besai bayak punggu nyuai. Nyau ka bulih mesai ukui ku jerita weh. Nya meh bayak nya tadi diperati ke iya lalu niki kayu nya laju endar ke atas gin. Datai di atas dia dia bayak nya tadi merening ke baruh baru. Udah nya iya lalu baka ke. Muai diri ari puchuk nya. Kayu nya tadi muai diri ke tanah ne. Ya. Udah nya iya ka ari nyin tadi ukai te memurun luas nya te muai diri nya meko nyin tetalang iya labuh ari puchuk kayu nya tadi weh dinga nya merentum ba tanah. Ngerayap baru ke hari endur nya hari nya tadi laju endar. Nadai tentu ulih peda agi. Peda udah niki baru ka puchok kayu emperawan. Sekayu dah kira sepemeda hari nya. Datai da puchok din baka ke tadi ga jejengau baru ko iya. Puas ke jejengau tadi dia baya punggu nya lalu muai diri baru. Tanah ke. Meredup baru ke iya nya tadi. Nya alai baka nya meh ulah bayak punggu nya dep perati ke Tegong tu tadi. Gamal bayak nya kelimpah ari iya ke besai iya ga chelum. Tak chelum nyeling bekilat dep peda. Ya. Jadi umas ngetu endur aku ngetu diatu neh ba tusun ka sekali tu. Jadi aku minta ampun aku nemu kita nya agi ka ninga iya kini uhh kini ko uhh pejalai Tegong tu diatu iya nya udah semak rumah tali nya tadi. Ya. Sapa bayak nya ko kita. Kati bayak nya nemu ke nya neh. Au menarat ko sida orang nyebut tadi bayak punggu sai chelum pia ko. Ya nyelai angka dulu kitai betemu diatu uhh bala kabi uhh nama nya menyadi kaban belayan ko semua kita meh ya ka ampit ninga ke cherita tu ari YouTube ka sekali tu. Ok terima kasih. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nemia anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Ho ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu iya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali dia. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk. Asal.